tää Tuomas tagasi, mä ei viitsinyt üldse oodata. Ja tekin kohe uue video. Lihtsalt tansin se puoleks. Ja ma panen mingit soomlast muusikat, mis on nii paska. Jääb muusikat rääkis, ma võin parem ise muusikat arvutist panna. Ma vaatsin ühte multiplayer video, kus kõik mingi oh, ma panen muusikat eesti keeleseks. Ma panen muusikat lõpeleks. Ja siis kõik paid arvutis mussi, see oli nii vasti kuulata. Lugu see või? Joita! Ärge öelge, et see on halb video, te nikuni ei saa sellest midagi aru. Ma võin pärast laulu rääkida, millest selles lauldakse. Okei, siis pole selle süü. Ma testisin, kas see lägib hääle pärast. Tõesti jooksab täiesti kohtunud. Ma panen korra lähen menüüsse. Ma lähen korra menüüsse! Sorry, ma kadusin. Kuulake mutsi! Christopher mängib nii kaua, sobib päris. Ei sobi. Ma... okei, siis ma mängin praegu. Ma ei viitsi praegu, kas oli soodatud, mis siin... Kuule, püksi lahenna. Vastik mäng. Ja koko illa istu kiltisti pallilla. Kos voi taa nii vaan tilillä tiivi. Kiltisti pallilla. Oita niin kohti, että kenee on mulle väga helistanut. Mä ei tiedä, kes kun on. Muita! Jos näet tiiliin, mullakin on kallus. En oo koton, mut ei se haittaa. Onko luistella? Täytyy vaan luistella. Niin. Tämä olisi lepätään sen episodin siin. Sest yks, mulla on sitaada. Teine, mulla on kohti kolmas. See episod on nagu mingi 2 tundi pikk juba. No tegelikult ei ole, aga ma ikkagi lõpetan. Okei, siis jääd aega. Ja te näete mind siin samas, aga ma pakun, et need kõik puud, mis siin on. Ma pakun, et see, mis siin sama sees on, seda ta ainult ei näe. Pane ära, et. Anna, tavai siis. Ja taega!